بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. DBU harunsaano ustaazootinkeno tamaarenkeno wo'munku Allaha khayrinna Allaha salaamti ki'ne ledo ikko yaanni Allah subhaanahu wa ta'ala dayino Ramadaanano albankeenni danchu garinni kakka'e daano Ramadaanano Allaha mootichunni mootichanke ikkiro Allaha salaametenninna keeraanchimmatenni isi iillishe amasiisonke yaanni sa'u lamalara hadiisu sile sadaqate zuuriira lowohunni co'ne hasaambe sa'noommo yaa. Techohono ikkiro mootichuha ikkiro hattee sadaqate zuuriyaraati wirri yaanno hadiisu yaa. Hakke ikkino daafira roduuwa'ya Allah subhaanahu wa ta'ala quraanesi giddo cooranni فذكر يا قاقيسي فإن ذكرى تنفع المؤمنين قاقيتنا قاقيسيرا قاقيسما مؤمنة تقنتات اكتنو دافرا قاقيسي الله سبحانه وتعالى سلي قاقيتوتنا سلي ممتو سيجانا سيجامتي لون كاسي چورانو يا. Hakke ikkino daafira roduuwa'ya techo'ya darse sa'u darsera lemiina ontikki hadiisa la'ne sa'noommo yaa. Techo kayinni mootichu yiiha ikkiro lemiina leelki hadiisa haare ki'newa hige shiqoommo yaa. Kayinni ko hadiisa seekkitine roduuwu macca'utine macciishshe yaa. الحديث 26 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل سلام من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميت الأذى عن الطريق صدقة. رواه بخاري ومسلم. إن ردو تشونك حديثا ذقبنوري بخارينا مسلم إكتنا. بخاري لمثال قرآنني قتله ويم كتابة جدو tsaafantu kitaabba giddo tikikkileetete ulamaa wortinohu Bukaariitiya qur'aanni daraja amade ofolle noohu hadiisate woyim qur'aanu qaxxale asahu kutubi yine woyim tikikkilenya zagaba zaggabino woyim kapho lawaari woyim tamasaasaye lawaari giddosi nookkihu yine lowo kitaabba tsaafantino hattee kitaabbate giddo quxuri aande ikke ofollino kitaabi maati tiniro Bukaariitiya. Konne hadiisan hakku Bukaariiti tsaafinohu yaa. Laanki daraja afire ofolle noohu Muslimi ikkanna Musliminna Bukaari zaggabbino yaa ee hadiisira daciifete yinannirichi dinosi mato xibbuunni xibbee anga tikikkileenya hadiisaati yineeti adhineemmosi. Miknaatum Bukaarinna Muslimiiti konne hadiisa kaasse coodhinohu yaa. Hakkura roduuwu Kuni hadiisi mayaanno yitiniha ikkiro an Abi Hurayra, Abi Hurayra radiyallahu anhu mootichu loososi baxosina. Abu Hurayra yine mayra yine woshshinisiro konni albaanni sainonkeha shiimunni Abu Hurayra ayeti yinanniha la'ne sa'noommo yaa qaagiissete qaagiittete gedera Abu Hurayra Abdurrahman ibnu Abi Sakhr yine egenninannisiya. Kitaabba woyim hadiisa haffazzu mannootinni bexaami lowoha ikkino hadiisa haffazinohu ayeti yitiniha ikkiro Abi Hurayraatiya. Tayi konne alba arba'iina jammarrummo waro hakka waro xaqqanse huneessasi la'ne sa'noommo daafira koyicho Abu Hurayra mininnete ledo leda lowonta hasiisaana. Konne hadiisa kaase coorinohu Abu Hurayraatiya. Qaala qaala Rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam, qaala yiya Abu Hurayra, qaala Rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam, rasuulinke alayhi afdalu salaati wassalaam mootichinke salaamti rasuulinke aana ikkona, kullu sulaami wo'munku sulaamete yinannirichi maggaxaaxamiya yinannisiha woyim lame miqichi xaadaabachi sulaamete yinannisiha. Kullu sulaama min annaasi alayhi sadaqa. Sulaamete yinanniri lemisale angate la'nummoro qubbe erante wirrite higgaabacho sulaamete yinannisiha. Sidaaminyunni hakkee maatinayro amaarinyu maggaxaaxamaho yinannisina, hakku wo'munku maggaxaaxamu manchu beettira hakku maggaxaaxama yinannihu mittu manchi aana 306 maggaxaaxami noosiha. 306 maggaxaaxame mittoricho kheerericho ikkinoricho loosaa yannara wo'munku sadaqa abbanno yaa ajire afiranno yaa. 306 maggaxaaxame እያንዳንዱ ሱብሃን አላህ yaanno yannara salaate saggadaa yannara hakku እያንዳንዱ maggaxaaxamisinni ajire afiranno yaa. Kullu yawmin wo'munku barri giddo taxlu'u fiihi shamsu arrishsho fulte e'a geeshsha mittu mittunku barru giddo arrishsho fulte e'a geeshsha ta'dilu bayna ithnain lamu manchi giwaminoha araarsasi sadaqa isira sadaqate yaa. Lamu manchi giwaminoha hakkee giwaminoha mayra giwantinoonni yee kae haare araarsasi ko manchira maa ikkitannosi sadaqa ikkitannosi. Kullu sulaami yihu lemisalete gedera mittu manchi wudu'a assa yannara hakku maggaxaaxamisi inqisqaase assino geeshsha ajira afiranno yaa. Salaata saggadaa yannara faatiha qara'ihu eega ruku'e assa yannara hakku 306 maggaxaaxame inqisqaase assaya hakkoye inqisqaase assa yannara hatti inqisqaase wo'munku ma ikkitannosi sadaqa ikkitannosiya. Mittu manchi mitte sadaqa loosaa wote inqisqaasesi sawawenni 306 ajira afiranno yaa. Mittu manchi 306 akaalesi sadaqa assirino gede kiirantannosi yinoonniya. Hakke ikkino daafira roduuwa'ya dandiinummo geeshshinni wudu'e lawa Inqisqaase lawa dancharicho sadaqa lawa daanohu albaani ramadaanahona ramadaanu aganchi giddo assinanni loosi loosi'nanni loosi wolu loosinni dirribete batiraa daafira sadaqa laannoricho uudheya sadaqa sadaqate coye kaanse rasuul alayhi salaatu wassalaam as-sadaqatu sadaqate yinannirichi tuxifi'u naara tuxifi'u l-khaxaaya kamaa yuxifi'u almaa'u annaar sadaqate yinannirichi wonjale haashshe hoola woyim wonjale mittu manchi aaninni xoosse hunanno yaa lemisalete gedera giirate aana waa dunneenna wayi giira xoossante gede mittu manchi aana mittu manchi sadaqa assiriro sadaqa lawannoricho uuriha ikkiro wonjalesi hatto ikkite wayi giira xoossaahu gede xo'e ba'anno yinoonni yaa rasuul alayhi salaatu wassalaam. Hakkee ikkino daafira albaanni noo ramadaanira dandiinummoha ikkiro khayre sadaqa lawannoricho batisira hasiissannonkeya. Mikinayatum ramadaani aganchi eiha ikkiro sheexaane hunayri usuramanno jennatu barre fa'nancho ikkite heedhanno yaa jahannamu barre cufantanno yaa mittu manchi mitto farde sagadiha ikkiro lamalawu fardinni aleenniiti mazaggawamannosihu yaa mitte sadaqa loosiraata ramadaanu wucce mitte sadaqa loose mitte ajire afiraaha ikkiro ramadaanu giddo loosaa yannara lamalawu sadaqinni lamalaa sadaqinni roore ajire afiranno yinoonni. Hakke ikkino daafira daanohu albaani ramadaanahono roduuwu sadaqate yinanniricho anga'ne rosiisidhe yaa sadaqa uurannohu manchu dibatirinosi dibatinorichinniti noohunniiti ee ka'anno yaa lemisalete gedera lame birre noonkeha ikkiro mitte birre fushshine ka'ne sadaqa uunummoha ikkiro yoomal qiyaamate barra hatti mitte birre mootichinke albaanni mittu taraaru geeshshita ikkite ajire ikkiteeti daggannonkehu yaa kayinnina techo ninkera mitte birre woy mitte saante shiimarichooti labbe leeltannonkehu yaa mikinayatum qarraminoha mitto qarra tira dandiinummoha ikkiro mitte birrenni waa hirre mitte birrenni ado hirre mitte birrenni mitoricho hirre ka'ne mitto soome moole hosinoha afaxxarsiisi'nummoha ikkiro afaxxarsiinsummoha ikkiro roduuwu hakku mittu manchi soome moole hose afira ajire geeshshita kuni afaxxarsiisi manchi afiranno yinoonni rasuul alayhi salaatu wassalaam. Hakke ikkino daafira roduuwu kuri shiimaricho lawe leellonke'ne sadaqate yinannirichi manchoho lowille leddannosi yaa manchu sadaqa uuri geeshshinni Allah subhanahu wa ta'ala baachoho isooti takka'annosihu yaa hakkee sadaqa fushshirinorichira baachoho takka'e ra'asannosihu ayeti Allah subhanahu wa ta'ala mitto mootichankeeti yaa kayinnina dandiinummo geeshsha tamire hirreno ikko waannino ikko dandiinummorichinni wolere hoongummoro xaa yannara ninke Suudi Arabete woyim Suudaanete gobbara hee'noommori labballono ikko meento gamba assine noonkehunni shiimunni kifilaagerete widira qolle sonke Itophiya qolle gobbanke widira qolle birre fushshine lame xibbeeno ikko onte xibbeeno ikko tenne birre fushshitine buxichu afaxxarae gede assiisse yine soqqa hasiissaanke yaa kayinnina sadaqate ajire ramadaanu giddo loonsannitinna ramadaanu gobbaanni loonsanniti samayetenna midirete geeshshaati xeertidhanno yaa hatti kayinni amallaxxoonkenke yaa inna Mittu manchi soodinni hawarro geeshsha mittu giwamino mancho lamu mereero maati qarri'ne maati gibbo'ne yee kae gibbonsa taraddae giwantinoricho afe kae komannoota haare araarsiha ikkiro hatti araarsitto isira maati yinoonni sadaqate yinoonniya. Xaa yannara lowo manni mimmito mimmitu ledo qasiisanninna giwanshiishanniiti harannohu yaa roduuwu ya. Kuni kayinni agibaabe dikkino ya. Mikinayatum mittu manchi shiimu woyim xaqqantaa ikki duniyara xaqqamanno ikkirichira rodiisi ledo giwamanninna isi isonoo qasansiisanni insa insaneewa murmuranni ewelicho ikko togowe yituhe ewelicho ikko togowe yituhe togowe yiihe yitanni yaanni hiissanno yitini ikkiro roduuwu insa insaneewa giwanshiishanni haranno ya. Ma assa noosin kanebbere giwaminoha hase araarsa hasiissannasi kayinni hiissanniiti harannohu manna giwanshiishanni insa insaneewa murmuranniiti xaa yannara haraaho yaa lowo manniya. Hakkee ikkino daafira ninke roduuwu dandiinummoha ikkiro hatta giwamino manna umosi ma assaati noonkehu araarsaati noonkehu yaa. Inna lame manchi mereero araarsiha ikkiro sadaqa ikkannosi noonniya. Wotu'iinu rajulan fi daabbatihi wotu'iinu kaa'lamasi rajula mitto manchira kaa'lamasi fi daabbatihi daabbate yinannirichi woyim harre hogophinohano ikkara dandaanno gobbanke qaali tirrummoro woyim gaalu aanano hogowinoha ikkara dandaanno. Kuri uwinosi lemisale gaalu aaninni hogophinoricho uwisi hakke kaa'lite ka'e dukke ledosi dukke hakku rayisi aana saasakki ise umise sadaqate yinoonniya. Woleno dagmo lemisale gobbankera lowonte egennantannoti maati tiniha ikkiro harrete woy badala hogophe woy mitoricho hogophe haranna hakku doogo mittisi heereenna kae uwiha ikkiro hakke kaa'lite dukke kaasakki umise sadaqate yinoonniya. Tu'iinu rajula mancho kaa'lakki isi ledo hakku manchi ledo mitto mitto adda amadde ka'e kaasse hogowakki sadaqate yinoonniya. Wa fi daabbatihi aw fatahmiluhu alayha woyim hattee aanasi hogowisiisakki woy manchuno lemisale geercho ikke gidda hooge shete nooha affe ka'e hakkee dukke kaasse aanaho worakki umise sadaqate yinoonniya. Aw tarfa'u lahu alayhi mata'ahu woyim uduunnu hogophino uduunni uyinosiha ikkiro hakkee uduunne kaasse ka'e harrichoteno ikko gaangiichoteno ikko farashshohono ikko mayi aana kaasse dukke kaa'lakki sadaqate yinoonni ya rasuul alayhi salaatu wassalaam. Wal kalimatu xayyiba sadaqa dancha qaale coora umise sadaqate yinoonniya. Dancharicho coora sadaqate yinoonniya rasuul alayhi salaatu wassalaam. Hakkee ikkino daafira muslimticha ikkino manchi afiisinni danchurichi fula hasiissaya khayre ikkinorichi afiisinni fula hasiissaasi ikkinnina manna xona lawa manna himma lawa manna qasansiisa lawa mimmito mimmitu mursiisa qaale tuga lawa togoorichi shari'ankenna woyim diinenke giddo noore dikkinoreetiya. Hakkee ikkino daafira kalimatu xayyiba danchari qaalcho mittu manchi lemisale daye kae mitturichi dinoena koricho kaa'le yee huucciriha ikkiro ko manchira heedhuha ikkiro fushshite uya hoogittoha ikkiro noohekkiha ikkiro maganu oohe dinoe yite qoliya. Tini kayinni maati kalimatu xayyiba yinannisiya. Kayinni na mitu mitu manni xaa yannara mitturicho mittu daye huucciranno yannara agbaabe ikkinokki qaale busha qaale xona lawa misha lawa togoo togoo qaaleeti kaase tugannosiya. Koricho tugaasi yannara lamete fuli ko manchi woy sadaqa diafiri, woy uuha nafi ikkiro bushu qaale cooranni uuha ikkiro nafi sadaqasi tabalashaa ikkino daafira dandaami'ne geeshshinni kalimatu xayyiba ki'ne afiinni fula noo'nehu danchu danchu qaali fulo'nenaya. Hakkuraati rasuul alayhi salaatu wassalaam muslimticha ikkino manchi dandaamiha ikkiro dancharicho cooronaya, dancharicho cooraarichi hoogisiha ikkiro sammi yaa woyyitannosina sammi yoona yinoonniya. Mayira dancharicho coori geeshshinni ajirenna sadaqa lexxitanni hadhannosiya. Kayinni bunsharichonna busharicho loosanni cooraa kiiro wonjale tsaafanta hadhaasi daafira dandaamiha ikkiro dancha dancharicho cooronaya, dancharicho cooraare hoogiha ikkiro sammi yoona yinoonniya. Wabikulli khuxuwatin tamshiiha wo'manti inqisqaasesi inqisqaase assaati harittosi higittosi tamshiiha ila salaati sadaqa salaatuwa hige masjida hige zuhureteno asireteno magribahno ishaehono ikko subeteno ikko masjida hige hara yannara hara umise sadaqate yinoonniya. Hakkura rasuul alayhi salaatu wassalaam mittu manchi minisira wudu'asi asse wudu'asi dambete garinni seekke assihu eega wudu'a assanna angate lemisale loosino wonjale anga hashirawote arraaggafantannosi yinoonniya. Lekka alba hashiranno wote albu la'inori, albu illete la'inori, afuunni coorinori kuni kuni wudu'a assa yannara arraaggafamannosi wonjale noonniya. Hakkiinni kae lekka hashirawote lekkate loosino wonjaleno hatto arraaggafantannosiya. Konne konne ikkanna wudu'a assira heereenna wonjalesi arraaggafantaya. Hakkii kae minisinni fule qiniitichosi lekka kaasaa yannara ajiresi kaffitannoya, gurachosi lekka kaasiraa yannara wonjalesi arraaggafantannosiya. Konne konne ikkanna wonjalesi arraaggafantaa heedheennanni ko manchi mare masjiida e'a geeshsha hiikkitannosi wonjalesi arraaggafanteennasi ajiresi kaffi kaffi kaffitannosiya. Hakku maa ikkannosi umisira sadaqa ikkannosi yinoonniya rasuul alayhi salaatu wassalaam. Watumiixu l-adhaa ani xariiqi sadaqa doogote aana doogote aaninni adha lawannoricho guficho lawannoricho haqqicho ikko uticho ikko kincho ikko malawannoricho doogote aana nooha koricho doogote aaninni hoolasi ko manchira maa ikkitannosi sadaqa ikkitannosi yinoonni rasuul alayhi salaatu wassalaam. Doogote aana lemisale mittu manchi